Awenochi nos ta kinan cu e grupo, e team, e staff di Island Finest Aruba, hunto cu nos Vice President Luis Felix cu tambe a bini di Puerto Rico y for e area cu e ta eherce Aruba Bonaire Corsou y tambe ta cu nos awenochi. Nos tin e gusto y placer di tene aki na Aruba hunto cu tur nos empleadonan cual actualmente Aruba Island Finest ta celebrando 45 aña e aña akinan y manera nos sa aña ta terminando cu un broche di oro y awe Huntu ku tur e empleadonan durante un sena di Pasku nos ta terminá e aña. Komparando tambe ku otro añanan, nos ta terminando i elogiando e mehor empleadonan di aña, kual ku pa vários aña nos tin, bèrdat, empleadonan ku ta destaká uno mas ku otro, pero tur nos tin ku bisa ta empleadonan ehemplar pa e último añanan. Nos tin empleadonan di kuarenta, 45, 30, 35, Cual cu nos ta hopi gradicido pa tur e empleadonan kinan. Tambe nos tin un par cu a bay cu pension, Angeline, Sharon y asina nos por menciona un par mas cu ta disfrutando di nan pension tambe di Island Finest. Y pronto nos tin un par mas tambe ta bay y asina habri campo pa nos empleado nobonan pa Island Finest sigui hopi aña mas na Aruba. Y awor aki nan caba, Island Finest ta desea e pueblo di Aruba danki, danki pa e sosten pa e 45 añanan. Sin e pueblo di Aruba, Island Finest lo no t'ey y sin nos empleadonan mucho menos. Asina ta di curason. Island Finest Aruba, Caribbean Financial Group ta desea e pueblo di Aruba feliz dianan di fiesta, un prospero aña 2025, 26 Yená ku dicha i amor, hopi salud i bendishon. Di parti di staf i gerensia, Ivy Simon i full e team di Island Finance Aruba. Bon Pasco! Danki.